Dijelaskan di dalam kitab Syarah Uqudul Jain fi Bayani Huquqiz Zaujain yang dikarang oleh Al-Imam Nawawi rahimahullahu taala di akhir dari Faslus Tsani fi Huquqiz Zauj al-wajibati ala zaujah ada sebuah kisah yang sangat menarik. Ruya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala, diriwayatkan daripada sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya beliau berkata, dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin ala ibnatihi Fatimah Zahra radhiyallahu anha wa ardhaha. Satu ketika baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau berkunjung ke rumah putrinya yaitu Sayyidah Fatimah Zahra radhiyallahu anha wa ardhaha. Fawajadaha tathanu syairan ala roha wa hiya tabki. Ketika Rasulullah berjumpa dengan putrinya, Rasulullah dapati beliau sedang menggiling gandum dan dalam keadaan sambil menangis. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu berkata baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada putrinya Sayyidah Fatimah Zahra radhiyallahu anha wa ardhaha, wa ma yubkiki ya Fatimah la abqallahu laki ainan. Apakah gerangan yang menyebabkan engkau menangis wahai putriku Fatimah? Semoga Allah Subhanahu wa taala tidak menyebabkan matamu meneteskan air mata. Faqalat ya abati abkanil hijrur raha wa syughlil bait. Maka menjawablah putrinya, wahai ayahku, sesungguhnya yang menyebabkan aku menangis adalah beratnya menggiling gandum dan juga kesibukan rumah tangga. Fajalasan Nabi SAW indaha. Lalu kemudian baginda Rasul Nabi Muhammad SAW duduk mendekat dengan putrinya Sayyidah Fatimah Zahra radhiyallahu anha wa ardhaha. Faqalat ya abati min fadlik tas'al aliyan an yashtari li jariyah li tu'inuni ala tahin wa ala syughlil bait. Lalu kemudian putrinya beliau merayu ayahnya, wahai ayahku, sekiranya apabila engkau berkenan, tolong sampaikan kepada suamiku Ali untuk membelikan aku seorang pembantu yang dapat membantu aku untuk menggiling gandum dan juga membantu di dalam kesibukan rumah tangga. Falamma sami'an Nabi sallallahu alaihi wasallam kalamaha qama waja'a ila roha. Tatkala baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendengar permohonan daripada putrinya, beliau segera berdiri, lalu kemudian beliau berjalan mendekat ke penggilingan gandum yang terbuat dari batu. Wa akhadha syair biyadihil mubarakah syarifah wa wada'ahu fi raha. Wa qala bismillahirrahmanirrahim. Fadarat wahdaha biidnillahi ta'ala. Lalu kemudian baginda Rasul Nabi Muhammad SAW mengambil dengan tangannya yang mulia, yang penuh dengan keberkahan, gandum-gandum lalu beliau letakkan di atas penggilingan gandum yang terbuat dari batu. Lalu beliau menyebut nama Allah Subhanahu wa taala dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maka dengan izin Allah Subhanahu wa taala penggilingan gandum tadi menggiling dengan sendirinya. Dan ini adalah salah satu daripada mukjizat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasara yuhattu laha syair biyadihil mubarakah wa hiya taduru wahdaha wa tusabbihu Allah ta'ala bilughatin mukhtalifah hatta faraga syair. Lalu kemudian baginda Rasul Nabi Muhammad SAW mengambil gandum-gandum lagi dan diletakkan di atas penggilingan batu tersebut dan terus penggilingan gandum ini dengan sendirinya menggiling gandum-gandum dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada henti-hentinya. Bahkan pada saat menggiling gandum tersebut, maka gandum-gandum ini pun bertasbih, memuji Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai macam bahasa. Dan ini terus terjadi sampai gandum-gandum itu tergiling dan hancur, lalu kemudian menjadi tepung. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam li roha. Lalu kemudian baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau berkata kepada penggilingan gandum tadi, uskuni biiznillahi ta'ala fasakanat wa nataqat biiznillahi alladzi antaqa kulla syai'. Kata Rasulullah, wahai penggilingan gandum, berhentilah kamu menggiling dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Maka diamlah penggilingan gandum tersebut, lalu dia berbicara dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang maha kuasa
untuk menjadikan segala sesuatu apapun mampu untuk berbicara. Faqalat bilisanin fasihin arabiyyin, maka berbicaralah ini penggilingan gandum dengan bahasa Arab yang fasih. Ya Rasulullah, wahai baginda Rasul Nabi Muhammad, walladzi ba'atsaka bil haqqi nabiyyan wa rasulan, demi zat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengutus engkau menjadi nabi dan utusannya, lau amartani an athana syairal masyriq wal maghrib la tuhantuhu kulluh. Seandainya engkau perintahkan aku ya Rasulullah untuk menggiling semua gandum yang ada di timur dan di barat, maka niscaya aku akan menggiling gandum tersebut sesuai dengan apa yang kau perintahkan. Wa inni sami'tu fi kitabillahi ta'ala, karena sesungguhnya aku mendengar Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an dalam surat Tahrim ayat ke-6, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ku anfusakum wa ahlikum naron, jagalah diri kalian dan keluarga kalian daripada siksa api neraka. Wa quduhan nasu wal hijarah, yang mana bahan bakarnya neraka itu terbuat daripada manusia dan bebatuan. Alaiha malaikatun giladun syidadun, yang mana penjaga nerakanya itu adalah malaikat-malaikat yang kejam dan galak. La ya'sunallaha ma amarahum, para malaikat-malaikat itu tidak pernah sama sekali mendurhakai Allah Subhanahu wa taala atas apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan. Wa yaf'aluna ma yu'marun, akan tetapi mereka adalah malaikat-malaikat yang selalu senantiasa mengerjakan apa yang Allah perintahkan. Fakhiftu ya Rasulullah an akuna minal hijarah allati yadkhulnan nar. Dan dari ayat ini aku memahami bahwasanya bebatuan adalah salah satu daripada bahan bakar nerakanya Allah. Dan aku khawatir, aku takut aku menjadi salah satu daripada bebatuan yang masuk ke dalam neraka menjadi bahan bakar. Na'udzubillah. Lihat bagaimana rasa takutnya bebatuan menjadi salah satu bahan bakar nerakanya Allah. Faqala laha Nabi SAW. Lalu kemudian baginda Rasul Nabi Muhammad SAW berkata kepada penggilingan gandum yang terbuat dari batu, absyiri fa innaki min hijarati ghasri Fatimah Zahra fil jannah. Kabar gembira untuk kamu wahai gilingan gandum. Sesungguhnya engkau akan menjadi bebatuan gedung putriku Fatimah nanti di surganya Allah Subhanahu wa taala. Faqala lahan Nabi SAW, maka baginda Rasul Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda kepada penggilingan gandum yang terbuat dari batu tadi, absyiri fa innaki min hijarati ghasri Fatimah Zahra fil jannah. Bergembiralah kamu wahai penggilingan gandum, sesungguhnya kamu akan menjadi bebatuan yang akan menjadi gedung tempat tinggal putriku nanti di surganya Allah Subhanahu wa taala. Fa inda dzalika farahati roha wastabsyarat wasakanat. Dan pada saat mendengarkan kabar gembira dari baginda Rasul Nabi Muhammad, maka penggilingan gandum tadi gembiranya luar biasa, lalu kemudian berhenti dari menggiling gandum tadi. Faqala Nabi SAW libnatihi Fatimah. Lalu kemudian setelah itu baginda Rasul Nabi Muhammad SAW berkata kepada putrinya Sayyidah Fatimah Zahra radhiyallahu anha wardaha. Dan apa yang Nabi sampaikan ini kepada putrinya Sayyidah Fatimah Zahra menjadi pesan juga untuk setiap para istri. Kata baginda Rasul Nabi Muhammad SAW, "Lau syaa Allah ya Fatimah la tahanat laki roha wahdaha." Seandainya Allah Subhanahu wa taala menghendaki, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan penggilingan gandum tersebut menggiling gandum dengan sendirinya atas izin Allah Subhanahu wa taala untuk engkau wahai putriku Fatimah. Walakin aradallahu taala an yaktuba lakil hasanat, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menghendaki untuk mencatat bagimu pahala kebaikan yang banyak. Wa yukaffiru laki sayiat, Allah Subhanahu wa taala menghendaki kamu dihapuskan kesalahan-kesalahan dan dosa oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa yarfa'u laki darajat, dan Allah Subhanahu wa taala lebih menghendaki dengan sebab engkau menggiling gandum untuk suamimu dan anak-anakmu, Allah ingin mengangkat derajatmu kepada derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala.